Ay bunu yani söylemek de istemiyorum. Sürprizi de kalsın istemiyorum. İsimlerini söylediğimde zaten burayı böyle çınlatacaksınız. Kocaman alkışlayacaksınız. Tam böyle ne derler? Damak zevkinize göre bir performans gelecek. Kocaman alkışlarınız. Yiğit Özatalay, Tünay Günal ve Genç Erkan. İlenmekten soldu binlerce yıldır. Binlerce yıldır sıkıldı, kudurmuş bir kılıçta. Öbür ucunda dünyanın bir sevinç çığlığı aldı göğsü. Ciğerler şişti, göğüsler kabardı. Binlerce dudak mırıldandı eski duaları. Kaskat olmuş binlerce dindar el, kenetlendi o sahip bir zaman. Gece yarısına doğru telgraf telleri hala sayıyordu savaş alanındaki ölüleri. Sonra dost düşman, bütün her bir yerde yalnız analar ağladı dünyanın iki ucunda. Yukarıdakiler derler ki... Ya yukarıdakiler ne der? Yolun sonu zafer. Vay. Aşağıdakiler ne der? Yolun sonu mezar. Askerlik yan gelip yatma yeri değildir. Ölü askerin destanı sürüyordu, amansız savaş hiç yoktu, barış ümidi. Bizim asker de karar verip öldü kahraman gibi. Komutan müthiş bozuldu bu işe dedi. Hele bakın şuna, zamansız gebelip gitmek böyle ihanettir bu vatana. Rahat rahat yakarken bizimki toprağın altında. Dediler askere alıp şunu gönderelim savaşa. Askeri bir sağlık kurulu gelip ölünün başına dikildi. Kazma kürek çıkardılar mezardan doktor cesedi. Güzelce inceledi doktor askerden geriye kalanı. Dedi bir bakı yap bunun herif asker kaçar. Bizimle gel bakalım dediler gece aydınlık gökyüzü. Herifle bakardı gündüzlere görebilseydi gün. İki hademe koluna girip onu taşımasa bizim asker tanrı korusun uzanacak çamura. Ardından gelen papaz bir papaz buhurdan mı gelip de askeri tütsülüyor biraz biz korkmasın diye en başta bando musika çalar coşkun bir marş. Pistop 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 uyguladığım bir eli marş. Önde siyah fraklı bir adam vedası pek yaman. Şişirmiş gözünü yürüyor ne de olsa ama köpekler abla kediler duyanlar sanki kıyamet günü. Yürüldü de bizim asker unutmuş öldüğünü. Şehirdeki bütün kadınlar toplanmış balkonlara. Ayda yüz suvarlak temele bağırır herkes yaşa. Davullar çalar borular atar yaşalar o sesleri. Ortada bizim ölü asker sarhoş bir maymun gibi. Kortej geçerken sokaklardan asker görünmez artık. Babaz kadınlar, köpekler, çocuklar korkunç bir kalabalık. Uçucuna da göremez askeri tepinen haykıran insanlar. Görebilirdi onu ancak gökte parlayan yıldızlar. Silindi yıldızlar da birer birer. Başladı şafak sökmeye. Hazırdı artık kahraman asker bir kez daha ölmeye. Savaş istiyoruz diye yazmışlar.
Bunu yazan vuruldu çoktan. Bunca silah birik bir depoda. Fabrika çalışır boşa. Yok maksat vatan kurdun. Hadi aşıklar savaşa. Toplar üstünde. Silahlar elde. Birerler şanlı asker. Saldırır cephede. Düşmanın üstüne. Ölümden o hiç korkar mı? Vatan uğruna savaşan askerler ölmez. Bir köyden biri öğrenci. Biri fabrikada işçi. Asker ocağında ama ne fark eder? Öldürmeyi öğren yeter. Toplar üstünde, silahlar elde, birerler şanlı asker saldırır cephede. Düşmanın üstüne, kimseden hiç yıllar mı? Ölümden hiç korkar mı? Vatan uğruna savaşan askerler ölmez! Daha durmadan akan kanları askere anıldı yeniden. Toplar üstünde silahlar elde, direnler şanlı asker saldırır cephede. Düşmanın üstüne kimseler hiç yıllar mı? Ölümden hiç korkardı. Vatan uğruna savaşan askerler ölmez. Kargaşanın egemen olduğu, düzensizliğin düzen sayıldığı, keyfiliğin yasalaştığı, insanın insanlıktan çıktığı bu kanlı çağda... Demeyin sakın bunlar olağandır, demeyin ki değişmez bilinmesin hiçbir şey. Alışılmışın altında haksızlığı arayın. Görün gündelik olanın arkasındaki yanlışı. Olağan sayılan her şeyden tedirgin olun. Kur'an içindeki kötüyü bulup çıkarın ve her görüldüğü yerde... Kötünün çaresini bulun. Vatan, millet, hep palavra, savaşlarda bahane. Bu düzende tek kural var, artmalı her sermaye. Çatışınca başlatırlar savaşı. Bitişirler, sürdürürler kavgayı. En sonunda birleştirirler. Yerler yoksun hakkıdır. En sonunda Thank you.
Ve insanlar ellerini korkmadan, düşünmeden,
birbirlerinin ellerine bırakarak, yıldızlara bakarak, yaşamak ne güzel şey diyecekler. Bir insan gözü gibi derin, bir salgın üzüm gibi serin, bir ferah, bir rahat, bir işitilmemiş şarkı söyleyecekler. Hey! Hey! Başka bir devirde olsaydı kitaplardan okuyacaktık. Bu tadı asla alamayacaktık. Hadi bir alkış daha gönderin bu güzel performans için.